E diferente aspectonan aki ta toca e parti di seguridad, e parti pedagogico, e parti di higiena, cu ta algo hopi importante, pero tambe e ta toca e parti di desaroyo personal di tur e personal cu ta traha den e diferente centronan di cuido. Pues awe mi ta kere un bes mas bo ta wak un paso concreto, un paso firme den loke ta e maneho di Gabinete Wever-Croes 2 pa eleva seguridad pa nos muchanan a base di e ley di kinderopvang cu ta bin na vigor awe. Riba e slide aki nos por wak cu practicamente for di 1998 e ley aki a cuminsa cana su caminda y tabatin diferente puntonan hopi importante den e ley. Hopi bes tabatin reunionnan a tuma lugar cu tur diferente stakeholders, hopi importante tambe cu Parlamento di Aruba, y cada bes tabatin cambionan cu mester a tuma lugar den cuadro di ley, door cu tabatin diferente pensamentonan riba esaki. Sin embargo, na 2015 tin un conseho a bin di Raad van Advies, tin un rapport tambe bin ora di SER, pa loke ta e importancia di introduci e ley aki, y na 2017 e ora e ley aki a wordo aproba. Sin embargo, no por bin na vigor mesora, pasobra tin hopi diferente aspectonan cu mester a wordo regla ainda. Anto Gabinete Wever-Croes 1 e ora, a base di Sociaal Crisisplan, a institui diferente comisionnan, a institui e kwartiermaker, pa di forma ey por cuminsa traha na tur diferente aspectonan e landsbesluitennan cu mester a wordo traha, informacion cu mester a wordo comparti, pa di forma ey por bin na vigor tambe. Y ta na 2020 a apunta un kwartiermaker, den nomber di señora Sue-Ann Ras, cu a carga full e trayecto aki. Na 2021 tin startnotitie pa loke ta departamento di mucha y hoben a wordo aproba den Conseho di Minister y despues a sigui cu tur e diferente consultanan y obviamente directie wetgeving tabatin un rol hopi importante den esaki pa asisti e Ministerio di Husticia y Asuntonan Social pa por yega na tur e diferente landsbesluitennan, ministeriële regelingennan, pa awe nos por papia y bisa y anuncia cu e ley pa loke ta trata kinderopvang e centro di cuido di mucha a bin na vigor.